ice cream na natira. Pamimigay na natin to mga idol sa mga bata. Yan. Okay, kuha. Selamat idol. Selamat idol. Okay. Selamat idol. Selamat idol. Daplin. Okay, daplin sa. Ha? Lima. Libre ni? Oh, daplin na. No problem. Dapat dah. Okay. Selamat idol. Yeah. Selamat idol. Okay. Dali. Oh. Bolor mo ya. Oh, sige. Daplin. Daplin ka. Dali. Bigyan kita. Alam mo ba? Pat. Pagay gadagan. Dali. Pila. Dito. Daplin nila diri. Tapos ito. Isa lang. Okay. Daplin na ha, daplin. Daplin lang. Ilan mo ko, Bob? Diba? Oy, lamat. Okay, daplin lang. Shout out. Dali, bata. Kaya ka ba yun? Okay. Daplin lang, daplin. Yan, bata. Okay. Merry Christmas. Marami pa nakatikim mga idol sa ice cream natin. Meron pa dyan. Okay, sila na dyan. Yo, libre ice cream. Woo! Ice cream, libre. Dali na yun. Bilis! Ay, ayo. Oh. Wala ka. Yeah. Saging tag 15 rang kilo barato na palit na mo gatong ulungan. Okay kayo lami kayo. Selamat Aldo. Selamat. Oh. Last bunot.